Apalagi meunyoe nyoe masa Teungku seulaweuet Badar sipayah tabaca uroe-uroe malam. Nyan lang-lang keuneuk teungeut teuh beuna seulaweuet Badar meusigoe trok. Beukot ngat jiôh ngon corona. Tanyoe na tameuseulaweuet. Seumoga seulaweuet nyang tanyoe baca tanyoe beumeureumpok kheueh geutanyoe deungon janji Nabi Muhammad. Baroe jih Nabi na keujadian watée Isra dan Mi'raj, Nabi geutanyoe geukalon saboh syeuruga nyang geukalon dalam syeuruga saboh krueng nyang cukup lagak, nyang ié jih cukup putéh, nyang gleh lagée ié kaca, lagée dalam kaca. Rasa ié nyan leubeh maméh daripada ié madu, leubeh maméh daripada ié susu, nyang lupie jih lagée lupie ié salju. Neutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril, "Wahai Jibril, nyoe krueng nyoe laén lom lagak lagoe. Lagak krueng nyoe neupeugét lé Allah. Keu soe geuneuk bi krueng nyoe lé Allah? Watée trok singoh bak watée nikmati syeuruga, keu soe geujok syeuruga nyoe lé Allah?" Jibril geujaweueb, "Muhammad, neupeugah lé Allah, nyoe syeuruga nyoe, nyoe krueng nyoe, ié nyang maméh nyoe geuneuk bri lé Allah keupada hamba Allah, umat gata nyang dipeuleueh seulaweuet keu gata bak buleuen Rajab." Makajih meunyoe tameudalai bak buleuen nyoe, pahala jih geuganda-ganda lé Allah. Di antara keulebihan nyang geujok lé Allah Taala bak uroe kiamat, singoh watée trok lam syeuruga, keu ureuëng nyang tem meuseulaweuet bak buleuen Rajab, ureuëng nyan geubri krueng lé Allah saboh sidroe. Dan ata nyan juga geutanyoe bunoe ka lheueh. Ka lheueh tabeudôh tameuseulaweuet saban-saban, tapeurayeuk Rasulullah, tabaca ya Nabi salam alaika, tabaca seulaweuet Badar. Apalagi meunyoe nyoe masa Teungku seulaweuet Badar sipayah tabaca uroe-uroe malam. Nyan lang-lang keuneuk teungeut teuh beuna seulaweuet Badar meusigoe trok. Beukot ngat jiôh ngon corona. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah. Nyan doa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nyan peurmulaan seulaweuet. Óh lheueh nyan, óh watée dalam seulaweuet Badar adalah ada doa-doa tertentu nyang tamohon bak Allah ngon beureukat keumuliaan Nabi Muhammad. Meunyoe nyoe masa sipayah tabaca sabe-sabe. Maka nibak malam nyoe, lé geutanyoe ka lheueh tameuseulaweuet. Dan nyang saboh treuk nyang paleng lagak, geutanyoe na tasanton aneuk yatim. Seumoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe menjadilah sebagaimana gambaran dalam Al-Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Itu bahagian daripada amal yang paling gét yang pernah geutanyoe kerjakan dari nyang ka likot malam nyoe. Manusia yang baik adalah manusia yang berlomba memperbagus amal kebaikan dari hari ini untuk besok lebih baik daripada hari ini. Seumoga lheueh tasanton malam nyoe, beuék tasanton lom malam singoh, ka hana le meusidroe. Lheueh tabi malam nyoe, beuék tabi lom keu ukeue-ukeue nyoe, beuék tapeubuet lagée nyoe, lagée nyang neumaksud neupeugah lé Allah Taala. Alhamdulillah, keuluwasan watée nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Rahmat Allah sehat geubri keu geutanyoe malam nyoe. Seumoga nyoe dua boh nikmat nyoe bék tanyoe sia-siakan. Nikmat sehat, nikmat muda luasnya waktu. Seumoga bisa Allah Taala ridai geutanyoe deungon tapeubuet amal keubajikan.